Fafela yatu ile avatele ma le whāloalo i le whita whaafongafonga ma le mai mo mai o su tātou te doo i le nei fo i a whewhi manuia ma lole on sai ma lo fo i le whatotoa ia ma lo fo i le tāpua i le nei aso pa ia ma walunga o le te doo ia o le a le tautalangia se whamtalanga ia a tonu o le a iei se teimi o lo iei le au whata ma le au whueloa la tau te vai di lia le tu ai na fa felo yatu ya ole por kalama le rei ole Soalepule wa wina tu moto malawa ono le lango mai o company yang le lei le motonga fa pe fo ile tau tu ale agro chemicals ia manisida por kalama manisida company le wa ma wa fam talanga ya wa ngai mai lo la tu sa wa le tato por kalama le rei ole Soalepule ile fa poponga le tato kalama le fefi le rei ya ole wa ma fatasi ma le fionga le teitei fono le sunga le laule le mali toa o le fionga le libi star si te tai le fatutu i le tusa mo utasi ya wal fatu no ino le tato por kalame ma lo le malanga manuia tau mai la o fionga le teitei fono ia si ia le to fai fa fela i su tatu tunu ai la kala le se fa ya kupa mai alo tano falele ia ma lo I le ngango whaloalo ia au te
fatalo fatuai le nei foi tula le fiafi Samoa malau whaafonga malau sila mai mo mai foi maota malawa ai mesi foi tapo inga mau au whenga luenga tofi le tua i Samoa nei ia mesi foi atunu mamao ia whaaftai le tua wa tātou taunu umai le nei foi asfreile whai unga fore nei vai aso lo tu mau pele alofa malanga le lei o le tātou tapa usiri le langi i ngā luenga foi sa tātou whenga iai le amataino le nei vai aso ia ai vi ele tua whaaftai le li o tātou mau foi le nei a fiafi matango fie e tātou te whiofo ai foi ma tātou moni mawina le alofa o le tua ia o lofa penana tapu au ina pea lo tātou wola au tātou sava vali ai le nei soifuanga ma lo tapu ala ma lo le langi mama le soifuala o le lei lau fionga le fonga o tātou por kalame ia le li ia malo le tanoa i lau fionga le teitei fono o lea ua sula le anga le lei o le li ina ua tātou wheila i male tudo o ia mwhatau nuina le tātou por kalame ai ele tātou por kalame le solur lau fionga le teitei fono o wawa ia tu singa nisi malo le tātou o sa afi i le ngangana ia whawhaingo fie ia e pe wa kausa i mai wole fatonu ina ta fa boy ia o te manatu ia o la ofionga mo le mauile fo fanga sataya ia e mai se ole mo tele se la fai ia ole fa moe pe ona tamalanga e mani ia la ofionga si el to fai la ofionga te la ka po ia o ngolen ka malanga fa kasile il fa moe pe ona na la ina fua ona le fatonu ina tato por kala ia e mo lava na whamalulu atu Samoa i le nei foi tu la fiafi o no le whataunu inai o le tātou por kalame i le asolulu ia ono nisi foi o tu langa le ma alofia sa a fia fatasi ma ua ma le fonga o le tātou por kalame ia o le anganga lava ia ele mawhai na tu ua ia tama le whamoimoe ono le whaagau peo le tātou por kalame alo ia o le Soalepule peita ia wale ma fai lava na fetu na imuni ao ono le tūlanga wa taunu lava le taunu unga wale ma alfia ono le malanga le mariuma le oti ia manatu lea ia wha marulu atu Samoa pola fo ise mai mo mai i le asolulu nei wale mai al tatou wale wha taunu ina tatou porkala ia ua manatu ono tūlanga e pen wha pena atu i le awa iatu i salafai ia o le tuua le malo se tasi foi o tama o le tu malo ia ia fo le ia le tātou nu ina iafu o la le o Yesu whamtalanga tu ai le malo i le fionga ia la faitele ia o pa ia maulunga wata pa au le tonu mai pea alta i fo le tauso maru matua ia taina ne fo i le pai o swafa ala le tai fo i tamengoa ia tai titi matua i au fai ia maru no Soalepule ma le ala tau o se tama na lolo na tula mai au tau asa fa mo ngol bang fa fai fa tu e le tua Samoa tasi ia na e manu ai fai vole fionga le minister ia lava fionga vo e Soalepule fa pena lava na tu mati lai fo im fa manu ina tu lango fa mo ngol saidinga malo Samoa le ala le ia o te ile tata no ia tata a fifa tasi fa bela Mele fa marulu atuai Samoa tātou panga masani ia awal pole o le alu atu lua al por kalame o le solulu ia malaso reili nei falta sala te puana o la fa umi ta por kalame o no manatu o le la so fau ia lama i le fa tawina o fufuanga tatara no ai mole solulu ia o le la papa velo nei fiafi ma lo fa ftai aftai lau fionga i le te fono Samoa o le naua e whaafonga mai me se ne tātou paanga i lunga lau penga te whailangi ma ta whai fia ea ona ua lem whai lava ona whataunuina le whaamoemoe ia no nisi foi o fōwhanga e pēna e whaafonga mai saunanga le fionga le te fono ia ono leu sunga fono le telenga le paiali ia por sunga le sofala whai tele ia e lau nei tangata ia ale foi safio toi le fionga i le te fono ai o te au fo ile mela fa sta ilo fina ngalo wa pe alan tau fa pu mai ata por kalam yo le lo fa wa ele fa ngo fie la ngalo
e le ngata o to finga whaale malo. Ia whape foi le tu malo ma le kale sia. A whape to whaale lau fionga. Ia, o la mkwa fia o kako. O te taliwa e popo e langa e whaing tata sponsors. Ia, whaftai. Le fionga ia lupe matasila e le taungo fia lau ni tapuala. Ia manofo. Ia manofo. A whape na vele fionga ia masai. Mali ela. Olona wing, e tauna whanga umani mese ruore. Malo whaftai. Ta ua ia, o le na ua sao no atu le fionga le te fono, e lua fionga ia o lo lango langoina le tātou polkalame, whaftai lo tō wanga le lei. Ia ai, o le atala me whasolo seunga, e le lei a fiafi le tātou polkalame o le Soalepule. Le ua mai au nei whapai le tonu, lau le mali toa sai o le. Tu o le malo sunga le sofa la faitele, ia o stama fo i whasau o waling samo le oi. Ale sa ta mua le tāpol kalame ma le tātou whasalongu tu sao. I le whawhiwhianga le whaula. A o le lava e tau sao e le wā. Tasi lea ta mali ina iailo na sao. I le tāpenanga o le sao le whatuatua i le tu sa mo utas. E ofi mai tono le ava. A wale tau tua ina o le tuna. A se le tō whai lau whionga te fono. Ia ona o le vano no folea. A me se fai lo ya Samoa. Wale pe mau fam talang. Ya le tu le malo. Malang fa lalo. Tai. Ia o ala yo mel nei vai tau te poala ma nei foi vai aso. O te manatu o lea na langia mauta malawa ia malai fia o le tunu. E watu ai le fa mai senga, e mai se foi fa ma fananga. I le paia o tupu mai te mali im fai launga ma fa lo polu o tofinga. Fe lava le tafa o le nei atunu u sa langia. Ia mo ia le loi mata malingi ma le lotu fa vau ia fa mafana fanatu le tua. Ia inga wo me masani polo magafa sau sema. Me se foi le tulanga o le malanga le malingi le oti. Ia ono me ia sa ta fia i foi le fionga ia paiali ma le fionga foi ala fai telepe o ala ia a ona le la foi ta pola. Ia no wo ai mo modi alo ia le fa alo. Ono se tasi foi o le tato tu malo ia fole vai maunga mo tato nu i le tongo ia le vai el fala oto o le fionga ia ta Filipepe Beniamina ia o se tasi le o tamali i longa foi tonu nu wal no foi i la lotea al malai al fautunga tangi tu mua ia e fioi le tulia pupu ma tulia pupu le fongo le ala taua malu fo yusoli mte li malo mali toa alo tulia pupu ia le matua ia tuia ai mai se foi le nei telenga ia maulu taua ia mele no foi tuainga ia tuisa mau o ta Filipepe la tapuala ia o le se tasi le utamali na asa tu lavala na lango mai ale amatanga ina wa matana fatu tato ai mali no te umumuli atu tu langa tause leni e foi natu le lango mal sosani tato le tiofoni na fai ia mal tele o meu sa tapu e ai ma mo el sosani mol tato ainga fatu tua ile tu sa motas ai no wata penna le tulanga foi le wa mal manuel fa mo ele misi alto ina le watu tal tato camp au te ile si au oli ia fio tu lo se era na fanu fa manongi le fala lo no Facebook oi tu ainga flavor es io na fio tu am sion foltua ia ma va tu fanu fa manongi vai sau wai le fa ele ia fio i taiti fa io fa toto io ia e mai eu foi leta mali i moron langona o temi malava e fio tu te Filipepe ia e le fai tia le nganga whaftai ono le mea lava le nei ta poalo le amana ia. Ia lama. Fai mai le loto le foai o mea na te maua e le popole pe te le pe titi. Ia lama. But the vote that counts. O lau le mai tau le langona whatau o le ale mea maua lona lima. Mena na te foa ia. Ia, maltulanga le nano manatuai. Ia ele ma ea le whala oto na mamori fo iai le sosani. E tau ele suafa. Le ainga fatu tu le to sa mo tasi le fionga te tai tu langa tofi le vang fa fa le sa mo moli ai ono le vano no folea
Whapena fo i le mele sa taunu i le fionga i ala faitele. Whawhi apaiali. O le nganga fo i le tasi. Whapena fo i le tūlanga sa mumoli i aile. Ina o fo i le malo i le tofa i tautua. E tātou sa le longa. O mafutanga ia sa le mawhaina ngalo. Ono e fo i sa tūla e mai e lango malosi. Wha moe. Ia, vele nei tūla e watu le wha mai senga. I le aingali e mai ser faltua man no fualo. I ono le walau pa i ale tua. Ala le ngalo. Wa e te man tua tapuala. O tasi nei sui wha vai le wha ula voi. Le wha ili lau i loa le wha ula voi le mai le tonga. Le sa fa fia. Yo, le sa le lau waftai au vai atu a mata malta por kala. Ya, o le sunga la ya peni pe o na sofa tau le ale na. Ya, o ile na se tasi fo i ma isi fo o tamali ya tanga pulu manisi o la fai pese. No o lai fo o lai titi mo fa lo longo i fatu. Ya, mo ma fota atu le fioanga mo matai e fo i la ingo la fana. Ya, o manatu se tūlanga siri le na tāua le manatu. O se tangata wa lava la na tau tūlanga o le whawhiwhia ina o le tunu. Tūlanga tau whawhiwhianga. Ia mai le te whamtela ina lau whai pese lau loa le whau le tunu. O la pēr ma langona o la tau i leo. A wal whawhiwhia ina o Samoa. Ai pio le ngangare nā. Wala le. A mai se fo i le pa ia malma malu. O le tunu wa whiel malanga al maliu maleoti. No whaftai. Tau foile. Maenga ole tu tau la vai la tamantau e pe ona moni ai le saunanga i lau whionga le te fono. O le amana ia. E maise. Ia o lo to tau mo whai lava lea ina ia fsota ia tu ia i la tō. Ia ma avatu ia i lo to tau au. Ina ua a whatia le wholaunga. Mo le ilia ngang whaftai. Ai o talau alo ina ua malanga tu foile motele. Toi foi mai foi tu mo nei le yaso. Ia le to tele le malo so tato tudo. O lo lato nga whaftai. Ia ono le tamu whai lava o la ua fionga le te fono. E whapapula ni so matau. Ma le lava o lato io ina. Ma le nga whaftai lea e manatu la foi. Ta ua le le ona wha o per tato po kalamba le rei. Ia o le si lai tu e pe ona mali e. Ia na matua ta pisa lunga o penga ta whailang. Ina wale tau nu le solo. Ale la sa fa mautu ina fo ina o malanga mai nei. Ia lo moli mai ia lo fa anga ole. To fa se man. Ia male au va ale envile Samoa. Talenga pa ia i fa fu mo leus. Ila wa fionga al te fon. Ia ono tato por kalamo le wa fa ngaso. Le nganga ia te puala ia eleise si le fa pe e fai uma nei fu fuanga ona mota ua. Ma dia la o le au nanga ia male fama puina fo il por kalamel neita po la peyanta ta no mele amatanga ia au Samoa ia malama le tunu wa o sirfia fo ile tele o tala e vaea e lea tala le taima le usonga o le pola e motuitua o le wae moso oi malos ia matala o lo fele lea il matangi o mena a fai le fai ye se fa mamla mangata pol o te manatu e ula vai na ye se fa le tonu i fina ngalo manatu malangona fai mai iai na fa pe atu ai ya au te tau fi lava o le tau o nangata pola malo tau o wala wina i fa mala maina le tunu me tau le na ai mai lai fo ya se me to e la fila to la ai o apol kalamete pola o te manatu malo langona e te tau na sila mai moa mwhafonga Samoa. O la tau e te tau na malamalama. Po fe tonu ale mea ngā iai. Le whaasa oina, ma le wha malamalama ina. Langa iai lava i la tau tu lau lava le whafonga le tunu. O la tau tala ia le tala se se. Ma tala e tupu ai le mautonu. Ma tala e tupu ai le vevesi. Ma tala e tupu ai whala ve lave tatou te le manau. Ai pe o le ngangana e watu ai fo i lau wha malo si au. Wala. Ia a whai o le tā ua le wala wina o le wha mamla maina. O ma tā upu uma le ngata le tunu. O le kalesia. Ai mai se whai ngā malo. O lo ulea tel tonunga. Se upu masani lava pe on tātara no so. A manino a le mata o le vai. Ua to a le tai. Le ngangana na e leo se si tu wha pe o le nisi o tūlanga e tau le pua malafu.
Wa lo fo ta ua le tat. Io. O la e te. Ta le ta. Ele ia la se nganga vo le va pe o ta atu fa atu se fa punga fele ai. O le lava e la mai fufuanga mal tau fa malama tu fo yo mata upu fa malo. Ele foi lá mau ia vanoa o fionga i minista. E manisi fo yo le tunu me fa pupula. Wai atau nu le tala sao ma le tala fa maoni te pola. Na manino le. Ai lem fa i tato wo lem au tino. O le nganga le na. Ma tu foi oe o le tala e fai ona vai. Mo ila. A le tala mo moli ma le moni e vatu i e o atu i a le fa sa so. Ia. O te fa sanga ma le tala u. Ia mo ila. A o ela. Io va ne alfa fonga Samoa. Ai pio le nganga le na. Ia te tau lava ona manino ma malama. Wa alfa fonga nga Samoa. Ale lau te whalongolongo atu lau whionga te teifono pe fōringa mai e la le tangi na ufa tūtū mai lau whionga. I tono le pale mene. Ono le pokalame o le umanino lau whinangano. O le tūlanga lava le o le tau mwhai atu ia wale fo ia fua lau ta. I le te atu. Le lava le mata upo langa ia. O le lava e tau mwhai le menga tailo mwhai. E wha manino o wale ta po inga le tutu. Ai pe moni le tala o tau whalongo te ei. Wa ia le tangi whasanga i lau whionga. O lo leo FC di mai te pola. Ai o te taofi o no lo fai te tenga o mata upu e le ifolasia le mota. Ai na vatua fa pe sa tala ioi. Fa mania. O uma le tangi anga i le fionga le sui palmia. Ia a le uanga i mal tangi e tau. Ia ono nisio tulanga tan fa pulpula. Ia o manatu. E re tu au noina. Se tasi fo yo sui o le lai tu. Ono ne a taimi o le tau fa pula le mta upu le wai limo komiti. Ia e pe ua filosofi fa penal fa moe e a apa i au. Ina ia tula i ese tulanga e tau mawhai e pui fo le la tau maula e mamuri mai. Ai wo manatu mo fa alo alo te pola. Ia o lawa ia ao le fonga whetalai mta upu. E re umi ia iso leo, mai whangata iso leo se taimi. Ia na whafonga foi leo le tunu upo le ata urumanga o le whamoe moe. Awo whamao nia wa watu le kopi o le tusi ia te au le whaseare na ona o le mta upu lea. E lau li liwina nei le komiti. Awo manatu e whangata iso leo. O le mta upu a ngai le fonga whetalai. Ia e mori tui nai le whamoe moe o le. O le taun whai atu e whasao. Whapurpula mta upule wei luma ngel komiti. Lau whionga le teitei whona. O ai pe o le tula i mai o le whātua i le tu Samoa o tasi. Wa lato ui ai i le ngangana fo le whawhaingofi. Le process e whai ai me whapea. O le winga le whamtalanga. O nei tangata e whai a tu lou o whionga i whaipule. Whai a le mele. O e wa lewa nei le pāle mene. Ai sa lava le taimi le rei. Ai po a whainga na lato whaiai. I taimi ua tuana. E whaasanga i mata upune langa i el palmen. Ia, o le naua e saudoa tonu mai lava tapuala. I le mea o le whatua whaasao alo mea. Le me whaia. A wār whaatula ngana lena whai momo. Na antula i me whaatula la whaatuli romo. Le wala lena matou sauai. O le me vore na tula i ele wha moe na ona whaatu al komisi e leise tangi in whaasanga e te au. Na ona whaatu o le lafa whaatu al komisi mo molia upu whailo. Leise li se kopia vatua. E le ai se ai e inga whape tusi, ma se tusi ma se whamauninga. O le mele wa usoria, o le tūle malanga no whaia, le ai. Pe o le mele u whai nei? Ioi. O le memo mua na no tua te fi nau le li potivo e leo le fi moli. No ufe silingia o le ale mea. Ua whaalu ele tolu se la uafe i se afi moli o le whale pui pui. E na o le lima sfuru uafe le tau e tauna whaalu ai. O nana ma terfina. Ia tuli mai ro maole. Whaatule la. Ioi. Te siri mai o ua mai a wha mau maunga o le afi moli. E na o le lima sfuru uafe le tau. Ia, ni liu lon tau pu ni liu la uafi morina mai. Ai tu fina. Ai tu tau. Ia alfa moninga muri muri tapua.
Eu mane leso ato e mai fa momong e wa ta silem ta pole we lungo su enga vo do tato su enga va to Ia. Le tala ile minsta. Io sa no il minsta to o le tasi le ma ta por for pui le oi tan malan o la ma to fai su e po sa o ma to pena lu fengo for pui mali ela ma ta pura le na pisa wa e o me leso o la fa to fa pi le fi momi na lima su wa fata ai tolu se la wafe le na matofina o mot ma tau tu le mo ia le ngo ingo fa ma no el mentu pu watu u le fina watu ola le me ola tolu se la wafe ai tau le fi ile fa le pui malea wo fa yatu e ma faina mo le fi modi na le lima so wafe ole na mai la wafi ia uma loa e toso mai la wafi le tong ia se tiu te o le pusaisa ma uma menei wo tua ina ia ele ia so loto na faia langa na uma na fai so ngal komiti o tupe a ver me komiti o tupe ole na matofina faia la tole ia e so enga ia la tori poti umala na toi ave so ele el komiti ta walole fai muti ele ma se su enga fau se ta tala le vano e fa tu sa ma mai le wala o mele o il table ile winga la nata pora le wa sa no o le fa tu asa o le process ile fainga le wa mai nei ma fesilingia ia ila to wa ia fa maninga o le solia o le malu ma le pai o le parliament ile le fa solo nei e de ngata vola nta pulea na o fa ma vai wa nta puton wala o le lipoti le o vai tu la lipoti le so wa va no wo mai la vai e ma tua fai al melenga ia cha ia le lava no apa tu me lava no peita ile ma fai o le lava to fa sa o tu ne pe fer melena ve sei o lo malatino ia se foi o na tu la i mai lava mai se fa maninga fa pe wo ese ia o lo malatino mai le pare mene ai o le fast ele ni so ngoni fa maninga na fa tu le la fa folo e foi sa apa tu la ngale na me sa va no se fa se o ina iso ele ma fa ia va tu le court fa ia ina mal court ko ma muri mela o le la fa to a fa le o sa ole o le o sa to pol a fa wa si le fia wa ia se tanga ta o ta usala ina pe na te fa ia ni a mionga so di ai fa nga fa vai al parliament matale pe ile ma malu al parliament e tasi ale pule o le pare mene e te fai e lau fai tionga malau malau fasea o fon fetala lela na uiel tangi le na fa au e sui pare mia le lo te nei le ale u fana fa nau mai ia ia le lau mai tau atune e pe o le fa to ala to lo el process e le lau saul fai tionga e atuala e le fa saul fai tionga e atia ia e le faina ele te wa tofu mama fai tionga e kapeleta e pe foi le se me lava e tau ina tau ne ia ia fai ma illa ia ai te tau filava te pola ono le tau pu ia e te le manatu fo e te le ia sta fa ma manga la nga wa fo tu la nga le sa e si silatu ile tau pu ile tu la io le fionga te fono e fionga le ministaia valas me se va no ona ile mai tau mangol la tu lipoti ia o manatu e se temi la solusu fa ia me la tu lipoti ia tata la vo le lipoti il comiti per lipoti le o fa fo il parliament e la ufficiale le fia va tu la le maneto ona pe fo le ga mai o le tau fa pe mai le tu no o ma ele o lava ta pena le comiti ia manisi lava fa matalanga pe fo le ga mai o faia o esele me o tawanga i le comiti ai te lo ai al mafuanga wala ona fatu ai le ngal wala na o tula e patulo le fionga te le tuanga o le na mawana malanga e iso na rafianga i le tau pule wa sa tauna i le comiti pe o man failan mo mau ia o le nasa e fa fonga tu ile fola sanga al fong fitalai fa ali ailon fa no te ina o tu la ile fionga te fono e fa manino tu langa o le tu mai se vai aso
ona ele umalta penang Ia, malila. o le la o te mau ele atolta penanga ele ia mai se mori mau o sungal ya tu le apple te tai o le tuanga ono lo malanga I fafo ela sa fa fonga ile forsanga al fong fitalai ele te tauna fasilia nisi ngā luenga sui la vai po nisi mea le tawaloa I fafo atu al parliament nai lor wala wina fa parliament Ia, mo. ia ai pe o tua manga ia le tatou te mai tawina ele popole ele manatu ele fa alo Ia. I tau o mangal komiti wa le anta to vai ai o lea o mai o na longona o le aso el komiti tau Ala umalang. ai o e manatu la le tai o le tua ngai e fatali le tunu ia te ia Se umo mai ana fono ia roi. o le nganga le na fa di manino le fionga le fonga fitalai lona fa no tele e le fatali le fono uso sa mo stangata Malila. sa ona o fono siri le tunu ma ele te tau foi na foi se loto sesi ya ma to uma nem tau salaina tu pola ele so loto e feia yo le foi le na vai le sono va ma vai ele ase si me fai lo me tau no fai ya e por tu langa le na e la ngona le nganga foi a walo fai le fioma le fon fitalai ono lana mau ia to eli poti mai le soda e te lola le wa avel lapta inga muli I le fionga fo I le te fono io o atu I le aso luas fufa o mai a masi la tu o verso fo ia verso fo ia mana tu le tato tapo ia mana tu fo la le tele si tata la ila wili linga lango le ai fele le solo upu ia moila e atangi ai me le ai mafuai no ua fia o le tata um foi foi le tali atu sau no anga sau mai o ia ale like tu ia le ua fa pe o tau ia le va su enga ia o mana tu e tau se file mu ia moila ai tati fa pese uma le li poti le komiti ena mai fo la ya Samoa ia ma lo fa ftai o no le ta o tele la o fionga le tai fo na mai sa ia no fo fi mali ma to al tai le tu no awa o le ai na tau ma wa le sauna ngal fo ftai ele o ye le ka le na le pare mene le sole na fo no pe nala na fo no le ta upule amande wa o tu ma ya o tu le ta upul komiti e fa tau to ia sui fa po o le pale mene e pasi le lafo e failana por kalame o fontanga e tau sanga atoa ma lela e lalo le komisi el pale mene e au fiai le fionga te mai tai pale mia le fionga I le tai o le tuangai malona sui ia le fionga I le sui fong fetalai ia ma le fionga I le fong fetalai komisi lana fa pale mene tala no ai mtau e fai ia sorfon ia a o fai le lafo I le parliament e fa tu ai la sorfon ni ele o kalen ele o kalen no fono wa ma lela me uma ona o mata upu le malo fia tunga o tu le mai o le tau na fai ni fai ia le lau fatu langa wo e se fa fo mal parliament mal por kalame masani ai va tu ele o tau mo ele o mo fai ona awai mai la to e tau na ia o ina le na sa ele fo fete lai ma mana tu lava ia o tu langa na e ia ile langona ele tau pen tu lai mai pele men nei o le fai o le fina nga lo ni sui ia te tonu lava o lo lava pele to fa mal fa to tanga e langona il fa pal pale male tu wa no ia o te watu fo I le fa malo I le fionga te fono ma lela ia wana wa si silatu ia me tonu na lesa tatara no vai so lena tatara no langa no mel tala ia fa pe wa esel te fono mal te fono e te tau na ia ia no fa mamla mangala I tu langa tu la fontu mo lesa te fa sa o I fong vetala o te fono le ia e fa malulu I fo I le sui fai pule mai nganga I maunga no mele lua ona o le fa ngaina o lona to finga I le tai ona ele manino le fa mamla mangala office e ala il filfilingo o te fono ia e pe o lesa to e fiotu le fionga I le minista ma avelo na tungalunga ele o to alo no fina ngalo ia le la sa tau avelo le mau
whātaunu ina ile mala le fina ngalo i le fonga whetala i le whaasao mai e ma le la sa whamoni o le utu la i le fionga i le minsta e whātu le lafo i le fionga i le fonga whetala e to e whaauau le susu anga mo se tasi vai aso ina i whātaunu o lato li poti ma lo whaftai launa le male toa pae inga walu ma tausanga walu sa pe e le aise manatu fuelo le tunu i nei mea o komita le palemene. Aise mai aso fina ngalo. E foi si paua tele o komiti nei. Ai mai se la o komisi pe on su ea. O la se fatu susanga e pe on famsingonga lai kai. Ia, tapuala ma le fatu langana lawai o le tafatolu o le pulenga malo. Ya, o te langona o le whabai papa lea na whai o tato matua. Ma lia lau. O le pulenga foi lea mai Westminster System. O atu nuu mo whainga malo pale mene o whainga malo au whatasi. Ian whainga malo o tau pulenga. Oina, e ta whatolu lea e wawhea lo loai whetau siai a e le whea ia. Ma lia. Tulanga wawa... ia ile va no fotolu lea o le pale mene e taiulu ia ile o le malol fong fetalai sui mamalu la vol mota ia o le fono faton le executive o lo ia ile fiong el temai tai pale mia sui pale mia malan kapeneta ia o le malol na fenga malol na o le famsinonga Famsinonga maulunga, o lo ele fionga el famsin sili. O le tawhatolu la lea tapuala, o le whaavaele na e taitei nai malima taitei nai le pule. Mandi la. A tontonu ele atunu. Tiu te lawa ia o le tātou palemene, o le whau o tu la fono. E tau ala atu i le pulenga malo, po ani tu la fono whau. Mandi. Mani ai inga o tu la fono tu e te whafau, tu la fono tu e te teu. Ia o whainga whaavae, me whainga lima taitei nai, ma tanga aluenga al malo, whala papitonga tuma oti, ma mea whapena, alu ta whai oile nā le pāle mene, e tu whatasi e malpurenga malo. Ia, a o le tūlanga la i e le whamsinong, o la tau e whawinga ina, uma tu la fono le watu i. Mani. Whapulupula whamamlam. Ma mai fwela la tau whaiunga ini whamtalanga o ni mea e leo manino. O le tūlanga la i e le tiutea whapāle mene, tapuala. E leo se me whātea tai alunga. E te lele ngā luenga whaal palemene. Ia. Mani ila. O le palemene ilo na tūlanga o tele pe a fono le fono uso Samoa. O le fonga whetalai. E tai iulu i le ainga uma o polkalame o le aso fono o me opa. Mani ila. Ai aolo la ina li liu le tūlanga whakomiti. O le malo si anga uma lai le fonga whetalai ma le palemene. E a mai komiti fa parliament. Boy, la maleta. It's vest from parliament to committee to parliamentary committee. O le malo si anga lal te telefon. E matua te lelo na sawe. E ngalu e o i o le fong fetalai o le mota. Na te whaia whaatonunga wha te telefono. Wa for te telefono vo le pa la al fono tele Samoa i lungo le parliament. O le fong fetalai. E tu sale lei lava la malo si anga fa tonu i komiti al parliament. Ma me la fai lungo le mota. Al la tuti. O le fa tonu ina mai le al parliament. O la tuti ngaru do ai. Po se su enga fa pitoa. Poni li poti, poni asi singa, po o amata upu matau le parliament. I le vafa fenga ia i o le parliament maletunu. Wa i le ai e pipi i ai le parliament i le tunu lautele. Wa foi e le mawhaino mai au do mtanga luenga whala papitonga le malo e whelo i matala noa whatasi ma le parliament pe alau li liu li poti. O le komiti wha parliament la. E se elo i ena o mailo leo sui o le tunu. Tala noa. Io e tala noa la a wha peo li poti. A te inga o le komiti o tupe. Komiti o tupe anga i uma mai li poti o mtanga luenga uma whala papitonga le malo. Ma isi foi tato o komiti e lima ia lau te tele ia il temine. O whaururunga uma la matanga te whainga luenga uma le malo e tali komiti nei. E tu sana le lato tali i le parliament.
Ona li poti mai le komiti fa parlemene ile mota ma mai le poti ale tunu ile komiti ile parlemene. Ona tala no lola i le parlemene ile le poti le al komiti. Awa le utala no tulanga lautele. Ma pasi ero. A fa pe foi la se tulanga o se tula fono fou. Le tau fa fio le foto afai. Na mori mai la i el parlemia malan kapeneta wa nai fa ufa le tula fono. Ia. E lua awala fa le tula fono o tula fono fa le malo e mal tula fono fa le la tangata la vai lana ai inga i tulanga se tula fono o manatu ia private bills manatu e fa tulanga ai taula na ia o mai tulanga fa tula fono e ma faina lo ia tulanga le ona mamoli mai la ia o tula fono nei il parlemene ona fono le parlemene mo mori luma po le altu la fono lalo na wingo lalo na nga mo le tulu ona failo la il fa un parlemene e mo mori al committee la wa ave ia il parlemene le ma lo siat era no el mele e ao manongi o le mtanga wenga e ona tu la fono a mai fa mam la manga o la me uto manatuai o te tau ona fai se tu la fono po o te tau foi ona teu se tu la fono pe o te tau foi ona ta office tu la fono ia ona li rore le tunu a mai manongi le tunu i se tu la fono e afiai si o manga ia afiai le kalesia afiai tu langa tau fatoanga afiai tu langa i sose mea e ala i se tu la fono fatu le mai mani ala usaunanga tapuala tu sa le malusianga o le foto atato o le tu langa le fa malusia o mena le wasi sira din temini le fata wa in el parliament ile mela valesa ta mo fai foi tu la i mai ave ma fo fetalai o le empowering of parliament ia e mele o tosi ne le linga le fionga fo fetalai o le fata ua o le tiute e fati no inga le ngal mot mani ia au nei pule mai tua inga ia au fo ine e tu langa le tolo fia o to fa al parlement ia moina ai fa sanga tonua tulanga uma i mata upu iala o le tula fono fa vai mala o le tula fono principal acts ma tula fono uma lo fa foi le tunu ia mai se la le tula fono tu maula na pe o tula la vale o tu spaia na parlement ole tula fono tu ma mani ia ma ina e tasi al tangata na te whawinga ina le mele. Ia na le speaker. Po ai umanisi lo ia manisi tangata la tau te whaia la tau whawingana ma mea uma a tau nuulo le mautafono. O le whongwhitalai. O le whataua la na o le mele te sauno mai ai i le tūlanga lau tele i komiti wha parlemene. E whiri lo o e a vea ma komiti wha parlemene o low duty, low awai. Mai o le malosi le komiti te pola. E ma fai ona samania wa si la il melen tu por comiti le fa solo nei samania sui parmia samania le fiona te mai te parmia e le ma se si le fai na le ta wantu la io e sau lo ale vala au al comiti e le ai se si tu lo lava e le ai se si le ma fai na le e au lape langa foi il mele fa solo ni su enga ona ole su enga fa parliament o le ana tātou o nei whamsinonga o mai en tātou whina o le whamsinonga na al whamsinonga ia e tau whina eri ai e ioe pe fol mele sa mani ai a ele a pia o te whasala o contempt of court ia mo li el tulafo e whapena al mele whatemine le malo si anga foi la le malo si anga na ai se uron tanga luenga na te le usita ia le mele e watu ele polo inga ale te ifono al committee fa parme mena te contempt of parliament le tau atulanga de tunei mai o te fia o te vai atulanga lo io le fa malos vai o le ilo le tel tonunga talu ono se e fo le mota e iai le meta o le famsinonga al parlement maliela court of parliament o le fa le famasino al parlement o le whamasino, o le whamasino. Lela tato mata i tūri te mine, it's a court of parliament and court of justice. Le ia te taito tato o visete. Ma le tā ua na o le
whaafsiri mai i le whaatauaina Mo. a Komiti Faamisionare. Whaafitai le tanoa i lau fionga i le teitai fono. Ia uae o lau fionga sa ve mawhonfitalai. O le tāua vo i le i lau whaalongolongo. Ia wau te lo o lewa na i le whaavae o lewa o na ta oto i le Parlemene. Ai pei o le ua a mata o na tau pupula i ei tu lou. O mātou mata ma wawai mai le turu. I mea nei ua a mata o na whaataua. Ai mai se. O le la ua atangi ai. Le tūto o taso le Parlemene mana whai uma. Ia e whaafitai fo i le whonfitalai moa. Awa pere mele sa tu putaru ai. Ia pere mo li e lau sauna. Ia ua alu whaasapa sui kulo, ua alu ngangana ma reupe to i atea. Le mele sa ye. O le taimi lava ia te puala o le whaamanino, malamalama, ma whaasao. Ma di e lau. O le alafua na lea ua tūlai mai e le tātou whainga malo whifilia. Wa foi mea na tutupu le taimi sola maso walu ta puala. E le a mai arfa le tonu na. E whai el taimi nei. Ma di. Ai au te langona lo ngang whaftai de fionga le whangfitalai. Tulanga foi lon tūlai mai pe luta le ngata i whale le amatanga o lon taimi. A o lo ta oto i le alafua tala whiangai. Ma di e lau. Mai ave pela ufa malosi. Ela fol nata pola te whalongo tu lo wa ngai se le peti le talasade. Ia. E tauna tu la e pui. Wa le se. Mo e lau. Le se pui o le mota. Ai me se lava ma to min stav kapeneta. Te open tu la ona la tu langa le te sauno mai ai. O le mamalu, ma le tau loa. Ai me se tamari angol Parlemene. E te tauna whataua. Mo e lau. Upu, tala, la fonga, forsanga, le tau. Le tau na yeise se tau tala whatama. Pe to yeise se tau tala le mi ngao. Mani upu e fola si ai, le atangia o le mawhauwhau le tunu. Ia e langona le anganga fo i lea ono le whamoe moe. Ia e whalele. E ei fo ie mai tau whaafonga me le tunu. Wa e upu fo i le whaiso. A tato wolo le Parlemene le nini whau upu. Pola e manino a le tu sao le ngangana ma mea mai tulanga masani. Moi. Ai lava le vata puia ma le ava upulafo. E a fei upu. Ia. Ia e se la le upu e le linia whau upu. Ia e se rora le ngangana le mawhau. Lea la e tau mawhaine e whafoi. I lou lava nganga ma lou teritonunga. Atu maule mena in mota. Tapuala, ona maru leo le tunu. Apo fea ma fea nga ngana leo sasa nei fafo. E lunga neo penga whamtalanga. E re taunga ufale le mota. Mo e lau. Mo. Tauan tato pola pui. Kama maru pea tu leinga masaunonga. Leanga o le whaletele leo le tunu. I le te tau na ofi iai. Ni upu le mawhau ma ni upu le mingao. Leanga o le mapo leo Samoa. Ia o le ngangana. Tu ma leanga whaaloalo le tatou te masani ei. Ma lo whaafitai. Sa iei tau luwanga taluhai. Lau o fionga tulou lava, lau o fionga le teitei fono. Sa au tō whela asa iei upu ia ma e au mai ei le tō whalea. Ia, ai pisa whapea mai le langona vola laitu. Whio lolo nei teimi. Ai o leo te tau maua i o lau sauna. Sa i loe ta mātu lou. O e o whai langi ma e o wa malolo mai ngā luenga whawhaipule. A whaile ngangana. Ia ai pi e o le mena leo tau wha mo i le painga leo matu nei. Na matua le lo a whaile ngangana e whaonga. Ia ai pi wa whanga kuku i a le tonu. Ia, te pola e mai tau pe Samoa. O Samoa lai sila mai moa. Ma lai whaiwhafonga mai foi upu matala. E o upu a lea. Ia te tau mawhai atu foi lea e tau lio ma pui e whai meo lo mapo ngangana. Ia, tu lou lava e o le soifuanga e te whanau mai loa whanga o i upu matala e matua. I vana ngala o sesi tangata ma sesi whaasino manga ea o na whaingofia le ia o e le ngangau ma whiato. Ma sesi pāneta sa ui. Ia. Ia e peo le nganga nā le tau ma whai pea. E tau ma whai pea ina ia malu. Wa e vaina i Parlemene ia tunu lei whaufu. Ia. Ta pola o matua tua runga whea vea idim. Ia, moi. O au pala o vale tonu mota.
ia ele taulan fa penal tatu mota na mota fono siri e fai mavainga ia mafai mafata tainga itu pulanga fai mai o tunu e vo tau pu masania le tate fa ololo maupea atoa taita mali ma felo fani ma tausi le vana no fo taita file mula tunu ai fai pela men nei o le mafau fau atu taita ele mafau fau foi le tunu o le li o di onga le na le tatu te pui pui ai awai fetu na ilo pulafo ile si taita ona lo le ele se me fengta lo tu la etua la fo se upu se fa fenga ngai fa fot ma tu langa na le tatu te di il tu langa la vai o tau single mamad e pe o lo le langona po fe me tatu te bebesi ai tapuala e tatu te fo la vai e tatu tu manga masani le ngana o le lava tatu te apa ai a le ai se ngana ia o le ai se tunu a le se tunu o le se nganu mo ina le tatu te malwai si le tofinga tatu te tu to lo e le vavalo lo samo wai lo ainga wai lo tama wai lo ainga wai lo fa lo polo tofinga e leila se e le ai ma se manu vale to e lele pa fedele manusina a falo lo le fuesina aina ia u falo lo fu af la vola tu no o mana tofi yo e pe le langona na fa pena foi la le mot e te u fale le mot te pola ona ela tu le mai tu le mai va ai le paenga le poi le i e fesiri le felo tu la ngai le tu no te sa no e fu ia la ma la tu tala ma la vai ele faina ela tu e te lolo tu langa le tu e sona la tu e fa le fu no palmi ma a wa pe le mena la u fio ngal te fo ia wa le sa no moni le lo sa no le ai lo senga ngana le senga nu le lo senga nu e pa wa lo o le pingi con il palme ai o matai o masiasi ala fa fonga le tu tonu la va nga foi metu o i po pe foi sino ia tato mai tau ia ma vai atu wasa ia ono tu langa la vai eli o ai ia fu mai maunga le file mu ma le manuia ai ole nganga le na ia fu stapu dai ma lo fa ftai la u fionga te fono ia on ole o lava wa tala la atu ono mta o pe o le wa o va vai ko le pe wa ma ga ia fu il fengo le hani le o fe la mta pe wole vana ia ngai fato anga e wa sa pe ya sa fai ana tanga tas e fa ftai le wa apatu lo mtanga ben e fa mo le sa va va e toi o sa no ile ofio ia o se tasi le nei a tamau ainga le lol tatu tunu ono le mele nei tu lo lava le pi o le pi e le te taun tatu fatamala iai te pola ono le pi e te lelo na sotanga i le mele nei o le fuo fala waina man tu le mele nei o le fafai le leina o le pollination o le pi e fe ave ia la le mele o le pi o na tūlanga o te tele na o lona fai o le mele nei o le fafiusua i o funga la ai fua le lei la ana le pi e matua fai ngata le mele na a sa tina e na faitu ona o le lava o tūlanga e te tau ona ave e wha malosi mo le tina e lan leo le hani tono le tunu mai mamori alo o nganga whaafitai i na inisi o tamari i o le tunu ua leva na tau mwhai mai no tau no malua fesu ono mo mai tau al tūlanga le na ma sa ave la wha malosi e istamari i le mai whafo o lesta lei o i sale moa ia ma si tamari ile pea to filau o la one wa leva na fa a nga sem tau fai la tina io fai la tina ele ma le hani te pola o le tasi de nei fu fato anga silin tanta it's a natural product sweetness product e nga mo se fu maloloina mai nga molta ma ai ngole tunu
Ma ua matua i o whatonua le mtanga luenga i le taimire nei. E matua o su ele leile a wala e fsosoani e la le au whai whatoanga nei. Ma le tā ua o le pile nei, o mantua foi ta puala le mea lofa le tua le manu le nei. Na te mai a uma le so malia funga la ue se na mai la ia tu whatasi le ma wale mea leo le hani le tau mawhai. Ma e tau ngā tāfo i le product i tono le tunu. Peita, ele o lava le tūlanga e taunta penai. E lau asisi la atu wa ave le wha amalo si le tanga lue. Wa ave foi tūlanga tau tāpsanga ina ia maua ni whamanuianga. Alau whai whatoanga. Ina ia matua wha mapu e le tūlanga i le wha tupu tele ina. Ai sila i New Zealand e matautia le taunga. Amerika, Australia, tutuila e matautia le taunga. Al tātou hani, it's one of the best in the world. Very organically, e tūlanga sili o na talawhia ngai whainga wha natura. Le lai unai nei le teimiri nei wha moe ma le vai asore nei. O lo ua matua wha tā vale e le wha tā waina o le porkalame lea mai avatu foi lau wha malosi. I ainga o malava o lo tātou watina ina le nei atina e o hani wha moe ngā pi to tono le tātou atunu. Ma ua matua tu lai foi le wha tūlangana o le tātou Export Authority le wha alu. E sa iri maketi. Ia ma avatu tūlanga o le tālusanga le tātou Sap From. Ia maisi poloketi au whanga i mai tono mtanga luenga ese ma le vai fafo le tātou malo. Ina ia whataua le toi atina ina. E te le maketi tapuala o le lalo langi e lem whain tātou whatumulia. A le se sengara le ene, ia. E le se tātou me o le fafo. Ono la foi e tūlanga o tapu o isi atunu. Alam ta whai oi na anta ngaluenga o whatoanga. O le tala mawhai tonu atunu tua oi. E meisi atunu tele. Ina ima whaina u whafotu. I le tātou hani. A tonu e le lava le tātou whainu mela. Sapalai. E sapalai iai le tātou loko make. A tātou amata. Ia, maneo. Savadi. Savadi le step mua. Le step rua ma le step tolu mwhasolo. E o atu le taununga. Ua lava matatoe. Mai lau se mea sua. Mai se si mea tapona. E sao ma le tūlanga whanatula. Ia. Le tele singa loa whai. Sole. Ta tele o tau sairi mai po fese mea pe tau toto. Po la se si mea. Nona watu au pusa whaputu. Pa ua le mea leo mai o pi. Tau tu fua i. E le whawha ngā fo. Ioi. E o ala to. Sue la to mea. E le peo se kai au kufangi pengu. E o mai la to e tau tu fua ma mawai la le juice le. Le honey juice. Le tātou te whātupu te rinai. O le tātou te vevesi le mai suka o no mea ngosi. Al tamale. It's an organic sweetness. Ma, yela. Whai u mai fufuanga o le wha moe moe. Mai, o te whautuaina le mamalo le tunu. O ai nisi e fia maua. Le atina eina o le nei atina e. Ua matuatu la inmtanga luanga e langolango. Lo iei whai nisi o whalapo pitonga tu mooti. O lo lato ngausia ia mai avatu fo ili tūlanga le wha malosi le nā. E avanolo o visa in tūlanga tau fsoswani pe amana o mia. Ono olo o fsota isa o inai tamali ia sa whai. E whai whawhita uli. Ia male me ale nei o leo misa. O sosi misa. Ia o tūlanga ma sani la. Ai le e vea i tūlanga leo tapua la tātou te whiuai. Ia ma whapupu o le mta upu. Lenga o me maua fua. O le wingo lau tala maua fua. O le hani e maua fua. O le upusa o le na. E ui na iei ngā luenga o lo whasolo. A ngā luenga e ma whai o na tātou whatau nua. A le maua i o le hani. O le ngā luenga na le pia alu i au mai funga la ue sese. Sau le whai. Io e. Ma le tuta ua la tapo. O le mea leo le wha a whiu suai. E funga i la au. Au te. Teu funga la au. Fuala waina. Fuala au tau mawhamata. Mea uma o le pollination na. Ma o le tūle na. Le mana o mia le temine le tūle. O le mana o mianga o le fua tele ma fua la usi ma fua le lei funga o la au. Ia tele tātou pi. Mana ia. Ina ia mwhain whatau nu wai le wha moe moe tau. O le tasile rei ati na e lau o fionga ese le whaftai lau o fionga i le whamaite. E pe e wheso o tai a o e sao noa i le mata upulea i le maua fua ma le tulanga. O mana tua le ole. O le ngā tai whale. E matua fo ia o ngā sami ma le tele ria. E le whawha ngā tuloa
le wa mata tau fa to anga ni siuta o le tau va to so fesili e mantua na tau va o e fol to pa inga ma tau fa sanga i tu inga i la wo fionga ia no temile sa e minister sa tau mai fai fo le mai va fa ngota mo le so sani le to no o to ise fo fanga fa wa le na me a o ia i lo to fa ile me vo ile sa to e se ma sa utala le mta upule ia o fainga faiva te poala ele o la ititi le va ia nei man tanga luenga mali o mo fo ina ma fa so ma le fionga te te le malo o te tau na tato tiro le official fainga faiva o tau na fatu la isi stulanga siriatu ese foi ona o io e ona lo tata mia pea le mtanga luenga fainga faiva ila lo fatoanga ai man tota pola ese me ye lua mali ilona puleina o puleina e fa fatoanga le lawelele ia puleina o fainga faiva o sami ai le o avea i ele tato ma losi ato e tapu e la i mali ma o langona o le nofo ingale nei e te tauna li liu ai le va ai le malo li liu ato ai fainga faiva e lua company ano mai lo taimi lua fesu ono no o mai e tonu lo taimi o te sau o lai e to alia ai taile wafu mtautu e leo mafaina ngā ioi sesi ala sanga o leo mai no mai mo muai e o mai e faile mele o leo mai o wafa ngota ona mai lola ia fafau i e container ona lafo e se lola ia o le amtanga na o le face one na o le face lona rua e te taulona mai uta ona process lo le fai fai ma mau ngā luenga tatu tangata mali o te toi foi mai nei la le mtanga luenga le taimini ele o fai al face lona rua na e to ai tai ya no o talta no ai le ma avel tu lalo ile fionga mai tai palmia o tatau o le tatu tiro e leisi la sanga o le tatu tupe mawalea sili mo le tamau aingo le tunu inga faiva ma fangut yo langa fo e ma telele vanoa o leo mai ai va fangota te tele nei mai fafo ele fangota te tonu le tatu sone sa lotto mali e o fa nga fafo atu le tatu igze na fangota leo ia mo le pas fika mai tu le lolang ai sa ati mai samo o lela e mo le tatu tupe ile sa ati mai nei mto e batu ai le o le tupe na tatu mo o le tupe tau mo e te tauna la ale e la umai le fia se la wafe tane le mo mai ma mai lo fa process lo mai lo fa tu la ona le pinele ona te le tatu tupe mo mai le value added ma mo nga be nga tanga tele tanga finga o va fa ngota e lungo le wafu company e lua ne le huanan ma le tipsy e te tele va fa ngota o va tu malta ionos fu va fa ngota al company ai le ai ma se tama fa na o Samoa o lungo vai a tangata le la to te fa o vai na vai o Filipino o Vanuatu o Fiti o Kiribati mai se atunu o Pasifika mai se atunu o le lalang ai matuale ai ma se tama fa na o le atunu o lungai lang foi le lava le tato to mai tu langa tau tangata e ve ma tangata fai io ono le la foto ata fata vale tu nenta o lo mo na fai tato o nga vo o sai al mele nga yel ma fa ole o le men tu por fai nga malo le na o nei e na sai la ve fe ai va olo ko fe ai lungo mel paulina al te mo ai nga le anga le sabi ele ai ma stato me o anga a te moli ma watu tapuala i le tele o le tupe maua e le tangata to tasi alu lungo vai tele manono ko maua le mea ai le le la wa meta na tapena le pepa e te tana tapena i tai le Marine University lai tai i le curriculum e a o i tangata e o e whaima tangata whaiva lana foi le ngata tato la o whaiva o lia tato me foi le long line o le pulu ma tato me foi lusu me le tai e le paulo le al famo manga le entanga lu ia o atu le malo si anga ale
au fai vale tunu I alia le temine I le o aver va la po ale sau paliwanan male Ia. mal tipsi o fa mo mona O mai lo le sa palai vai. Ioi. O le whato inga la ua taunu mai. Ua ia ao le fionga te mai tai pālimia. Ia ma le Komiti Faamisionare lato ilo iloa. Ia le fausia ina o le whaalau tele ina o le ofisa whai ngā whaiva. O sa wese company mai whafo le taunu ma le lato tusi. E la te toi o wha mai le mele sa o taunu whailua whasuon. O le o mai o vaia te tele se fulu. Ona mai rola I e whaipa anga ma le tunu. E whiri iai, pe lima wa ai sa vai lima wa ai nei. E whiri iai ma whaipa anga mai tu malo. Ia. Whato tonga o me la tau I kapiteni ma me uwa pena. Al wha au wa anga la. O le tu malo. Tama whanau o le tu. Ioi. Ia ma le mela leo le si itia mai alia. I wa aia. Bala po. Ioi, leo ai lima nei o le fionga te mai tai pālimia le tūlanga o le tālasanga le nā. Ia ma le tūlanga o le fausia ina lava o se wafu. E whaapitoa lava na o waa whangota. Honorable. E le whaila, e mo I alava la, e ma whaina whangota I o ngā Samoa. A le am whai fwina se atu tua o lato whinga whi. Ioi, mantua tātou alia le ngafa le o ai nei tātou tangata fo e masani tātou. Na luso mai la. Le mamau. Ioi. Ia tate alofa langa ua tele soifua na whanu. Ia. A mana o lo reisei. Na o vaturola ia o atu malelo lo ma liwa ia. A wala po ala ia la tau whaya mai ta po ala. Po feo le lalo langi me ta amilo ai. E whaina o I saina o I whea tunu. E aru vale. Langa fo le wala po. Ia, mo. Iai uma mea whangota I lunga. Iai uma masini ma mea le ma whaina leiloa. Ia al tato alia. Ia na tirifia. Ia. O le tele al mei lunga o le telefon. Ia. A o lo lai na alu e motu le connection mo leiloa. Ia. Ko whero. A le tato wa I tele o soifua na mai mau. Ma lila. Al tūlanga la le nā tapuala o leo toi whatu le mai. Ilana na te le fo ile mea na pisa fo le nā mea mua. Mo ila. Lai whafonga mai le au whaiva atu lau lava. Nisi fo le au whaiva la po le tu. Na tasai umo whea ngainga. Na whaide mta upo la whataunu. Ia taunu mai le fo ina suia o le mtanga lui. Ah, sawa korok si roka au fi umo. O loka uma mea. O le vaila le manuia o le tunu. Ai vai ono se mea e ta office mea na o whaia. Matua I nai o awala le sao ma wala pio pio. Al company fo nana mai. E lei fo stato sene apa erwa. Tolu sul miliona Amerika. No mai e whau ai va e tu I di mo le tunu. Pau na sa mo tu e vai. O whai o lai sene. Whaau va. Ma whau va. Ia e whaftai le tua. Ia le uto e saule. Le uto e saule si o whalonga mai. Ia o unei no whina mo mua ele. I le mtau. Ia vi ele li. Alfa mo ngale na te polo le vai ma mau le tatou whainga maro. E te tau o na whatu la I le ofisa o whainga whaiva I leisi tu langa alo ia mau tutu. E mau ai tino I tupe tau whainga whaiva. Vai for temini nei le anga I mea le laro langi. O le preserving. O le marine resources. O le marine resources la. E lalo tonu o le puipuinga la ofisa o whainga whaiva. E iei le tūlanga o le tau o le puipuia ina ia maua pea ia mamea. Prevention and protection. O le sisi o manga le nā o lota mwhai mai fo le puipuinga le ofisa sisi o manga. E tu whatasi la ma le ofisa o whainga whai whai lele, whai sao, whai umamea ina ia maua pele sustainable supply of fish resources. Mo le atunu. Ai pe o le tūlanga le nā o le wha anga solo ne ita ulu manga le ale whalei ale o le huanan. O le wa iai le wha moenga ma le talasanga pa pea e taunu mai le minista o le vai fafo o le malo seina I nei ia mauro e tūlanga o le whataltal noina o nisi foi o poloketi e manu iai la tūlanga le o le whataunu ina ua alfofuanga le la whai e le ngata ina la umai totonu ia nei whawhangota uma nei tapuala ai process lo loin ma process Pe alo tutuila. Ioi. O tu atu o wia mai via ma me e vili me na e whaiel tato fit mio leta o whai.
o le sila sanga le na e tau nu ia o ngai me tau whātua. Pe iau te no e tau wau ngai tau wafula iasa. Ia, o le atu pēr le tūlanga tau wafu le tali mau le fionga ia olo le lofa. Malta mo ni wawa. To whaia ni wawa, fionga ni wawa. La ona me tau wafu. A le tūlanga la verfa tūlanga ana o le whamoe moe lea. Ina ia ave ese mai ma i Tau, ua tumu tele tūlanga e whi o mia i mātātou containers. Mali elam. Ia alwha moe moe, ia ma whatu peina, olo o mau malifso soan tele. Mai le malo saina mai e whatu la i mele ina ia whaingo fia o na alu uma i tūlanga o le ngase seina, ia ma le tapena ina o le manufacture ina o tūlanga o metawia. Ia maa vero lai fafu. E se la le export o le ai e avena o le ia. Ia ma le export o le olo, le wangos. Ia, moi. Ma mena le le whana nau i el temine. Value added i lunga. Ai mai se le tu taua o le maua ngā lua ngā tātou tātou. Tele nei whamarianga, ia ale lava tātou te leo i loa. Ia e whaftaila o fionga il minsta, o tau holo le tāpor kalambe. Ia tonu e whao sofiei mo e ngā luanga i lau whaiwhaiva o le turo o. Ia, ai mai se foi, o lele o pito tasi lau sila sila. Le o lava te tau apa e whaama item whaama pue, ia le vaenga o whainga whaiva. Ta se e mai loa lai le miliona ta la. Awai a tonu le lope a lua lu whea au ngol lim tau. Ia e tau anei se i tu malo i lea vaenga. A mo le whainga whaiva. Ai o le mele tau anga ia toi le miliona ta la. No leu tau wawa ia tu o umana tusi le fionga le ministai whaama nino. Le whaatūlanga o komiti ma mea mwhapena. O le lava matawina lo i lava ia, o lai te ia sui le hero pipi. A mai pēlo whirangalo la o fionga te teifono. No le la umal tala whaal tupe. A la whapewhea la ia, i tu malo ia lava e whete e na i le tō whaale, al whaipule male tu malo. Ia, ho manatua taunafia mai minstara se ruru. Pisin mista. Oka. O manatu e le lei lava le whafonga mai o Samoa. I le asoruru le la saunei. Ia. Ia wa le asoruru le la saunei. Sa whel mato whono nafi. Ei. O le a mamulu ai tua le lusa lau tala. Lusa lau wafe tala. Ma le lei la le fio mai le fionga le minsta. Ia. Whamanino le tūlanga lea. Ia, e pe lava o tūlanga masani i le tau awa mea ina mara nei ploketi ta puala. Ia o le lava la usavali ai luma. Ma le wala malama whai. Ia. E luas futolu i tu malo ua moli mawina ua whaiwi uma lato whainga whawai. Ma e luas futolu fo i tu malo. Ma le iwo isi tu malo e atoa il tolu su tasi i tu malo ua tapena. Ma e o te moli mawatu le sa whel mato fono le vai aso le ntea tunei. Ia whaftai le tua. Ia. Ua solo la vele i le angatonu le neim ta opu. Mali. Ma le tūlanga lava lea o lea fo i e watu fo i lava le wha malo si au. Isi fo i tu malo o lo tau mawhai mai. Ina ia ua nei whawai vai. E lei a se ngā luenga ma se poloketi. E lei whawhita out. Mo i lava. Tele mano no i ono whesi e se i fo manatu mana ngona. Au fai pule uma lava o lei lalo le whainga malo. O tapena. E lua su tolu na moli mawina ia ma le toa iwa la lea e mori mau e wha umal vai aso nei. O le lesta la ino lau komiti, o le wha vai ino au tangata whainga aluenga, o le amatanga o le whainga olo ofisa, o le sainia, o le wha mamulunga o le lua se lau wafi. Ma ta pena lau tusiaki. Ia o tūlanga na, o au la ia tapon, o te whailo atu, ua mai au mamena. Ma ua matuai o ta pena lava uia malo i tu malo. E amata le mato ploketi. Fono le mato Komiti Faamisionare le stona nei, a mai ale seininga le taupule la fasolo le vaso fo e na matalolo le matonga luenga o mana fili matonga tfenga luenga e foi la tapena le mato ofisa tapena lo le fenga fa vai mole a matanga ile taimi e tau nu mai ele miliona yo mato lima pe a pasir talo tu pene la fataki yo e a foi pasir talo tu pene ya uni you like e tau nu lo le miliona ta la i lima o le tu malo
fai e fuafuaga o le mele sa faagasolo ma o le mele na le tuli matai le tegi nei io watu e pea le faamalosi au i tumalo uma o loo agaʻi mai pea tau fai fuafuaga ae ua ou mai tauina ona o lea e iai tumalo o le laitu HRPP e iai tumalo e loi tumalo uma isi tumalo laʻu latou malilie i le mea le ua avatu ai faiga faavae al minista ia e paua leo laʻu faaololo maau ia ma laʻu tualalo o le alafua ma le lima taʻitaʻina o le poloketi nei e latu le minista tinā ma tamaʻitaʻi i le fioga ia leo talaki ma o ia lenā e taʻimua le poloketi le matou te tulaʻi ai matou e minista lagolago e lagolago ia i le poloketi e le fioga le lima minista o le mea la e tofā ia le minista o le faaiʻuga na o le kapeneta na fai o le faaiʻuga le kapeneta na fai o le faaiʻuga lenā e mulimulitaʻi iai faiga faavae o mea i le faia se loto se faipule fia tetee o lo faaga molipolaga le faafofoga le itumalo e le avea le tetee pea ona o le polokiki le faipule le chapipi faaleogani me lea ma o te faafetainisi o i latou laʻua latou taliaina le agaga e pule atu le minista i faiga faavae o lo i lalo le tulafono faavae le malo e pule atu le malo pe a o la tulaga ogaoga faapea e au maua e tala ma mei e faia o laʻua agati e whaolo atau ai tu malo ina ia whai pere mea lai mana ai. Ia, e le o, ia i fwoi se tūlanga o le tau le pua malafo o ta puala. Mali. Pau ale o le mei e mana malama, le pule mamalu ali, in fwoi pule. Ia me se fwoi e fio anga taitasi. I le pulenga mal wha moe moe, o le fatu atoa le tau mwhai o le whainga malo. I manuia nu uma fio. Oh, moe Tu i, pe tau inga wha porkiki. Ono le manatu o nisi o fai pule le laitu. E le fi fa tau nuina ni melelei. Ono se melelei o le avatu le whainga malo fifiria. A vese le mena o le tatalo ia ma la popo inga ia ma le tua lalo. O mai tatou o fai fatasi le mele manuia ele atunu. Mo. O ai e filifili mai e tau a vea. Wana o le teimini nei si tau whaatoa le ploketi. Ango le ana anginga tala te puana. E le tau nu e pepelo le fast. Ia, moi. A le le tau whai atu nei. E whatau nu le ploketi se tūlanga. A wai le a vea le fi nau o le sui o le fast o le sui o le chapipi. A e umane, e le manuia le nu. Ia. E le manuia le tu malo. A whapela e alu nei le amatanga le la alu. Wana al tolu su tasi. Pe tolu su lua tu malo la amatai. A whafesi tu malo rufu montu. Na tu voi le masa. Ia, foi la lina. Mena na e watu pea le whaololo maau. Ia, ma le tūlanga i le whautuanga, ma le tūalala le pule mamalu ali. Whai pule, le taua ia lau puata ma whai ngā. O le manuia le whaatūlanga atu, le whaapito manu ia tasi i le whai ngā malo. O tatou waa e au whaatasi. Ma ua mae al whai ngā palota. Mali. Mae, tasi al whanau nau ta ingo le fionga le minsta, le pārimia ma le kāpeneta. Nei manuia sa mo le ploketi. O se poloketi na matua whau whau pō, e lei se mea na momoe nei ala mai tai au whatau ro. Moi lama. Ma se poloketi o matua tele foi tala ma upu fai ufai. Hai vi ia le tua tau puala. O lau taunu. Leu taunu. O au ia o tua iau tā pena. Wa o loa le mea la mato wo o ia. Ia te au malo i tu malo. Wa o i loa le tau le mango le mea la mato wo o ia. Pe a tini il wha moe le ungo no fo inga nei. Mali lama. Anga le tupu mo le mele nei o le mai le malo. Wha pe mai. Kanga i whamonga no me le tolu. Le tolu 5 miliona le a tina e rei tu malo. Ka fen tupu le. Pe wha pe atu fo i le tau tu malo i vaisingano mua. O vaisingano lua. Vaisingano mua ma se vaisingano lua. Le 5 miliona le a tina e le tu malo. Fa pena foi le lata, mai tu malo mala vosamo. Mo lama. Ia le manuia le nasa lilo ta pola. E le te tau. Ona tatou vale tu lima. Ia ai pure lava le tu malo, wai le se me feinta il malo, ia le alu au e langolango. E tu pela te e fai pure le te. Ia. Alu pela ia te e fai la ia me mo le leo lona tu malo. Ai talo fai. Ia, ole a. Ele fatari e ngal ngal malo. Ia tu langa le na. Ale lava tau te mai moa mautou wa ai o fai vo i malo. Ia. Ia o fai vo i falolo. Ole se foi tu la o fio ngal te fon. Ia ole ile to fai tu malo. Ole me le ia na va tu se langona.
Awa olo ina whapele tu malo. Ia, a whaila e tele au mai le mele tau whaetoi. E silo whamawai. Pele le ngala utala wai pule le tu malo le tofi. Ia, e peo ina tapuala o le lava e tate whaololo maupea. E muso foi nei te whapea ua ta... Awa ia tuale malo, tu malo e fio le tunu. Au le nganga lava i o le whaololo maau, ia malti mai mal tau longolongo. Le anga o le whainga malo le utula i le foe. Mo e lava. E uli le sao sa mo. I meo mautino e manu iai. Ai le mwhaina mātou tu talalo ina. Langa i le te tau na tu se whauwhaunga se alu. A whaila e te e ale sui na whiri mai e le tu malo. Whatafa. E tu mai le tu malo e o mai e. Tau ave le tau. Tau ave. A le u whai atu le saunoanga le minister. O le awala le tau nu o le ploketi ne le manuia. E le te whapefo u whai atu o sui o le fast. Na o sui o le fast. Ala te whono le. Whai pule. Io e. O le hitau pipi. Io e. A e sa te e sui o le fast. O le tūlanga le na e mana o e watu uma le pule i o lato lima. Ia ai vali ano e no. Tau mo whai alwhai ngā malo. A ora tu e na le ploketi. Ia, o le fisiri na. E moni mau pea le atunu e le mawhai o na tausi ia lau pepe wa matua na e le ase se senga o le mevo le na whai el tupo o Solomon. Ia. E o tausi le pepe le silo matua o maliu. Ai vai mai o le soifua ia na aru le ana iloang mana o lol tuina mena o le popole le olo al pepe. Ai va pepe siot le lei tu lou vai lua tu lou lava al fapo. Sa o le sa no. A vai mele o fai el vanga fa o fai. Aua le fa Whanga i ngā mele se me ku. Io, aua le fa umatia le soifua o le pepe. Ono tangata na e moni no na lango. A mai la tau e fa te fono. E vatu la tau e ngā lue vatasi. A pena uman mele. Mo e sa no. A pe ono fai atu e o le tofa la vaia e fetuna i ele manuia o le atunu. O le tofa le na le tau saidi. Wa ele a verfina o vale tu loula. Ia. A le fai pure lai ai poloka ai le manuia o le tu malo mo nu. A wale u leo na e. Ma ne telele. Tala fafata o to lewe sa no. Ele sunga o sosa. Ole ngangana na le wala fo mai. Fasio tipe. No winga. Tau fi pele se meo. Ai mana ia fai unga le wa tole malo. Fata tai fono pela to. Ai suyo le vang fa u fai na am tamea. Ia la fa tala lava no mo lato. Ave ole alanga na lenga alanga mai o. Taofi. Fasio te bloketi au le faia. Le se metau. Ia wa vele alanga tuai tatu sui o le tatu sui langolango. Aua. O mato maririe mai pea faola le bloketi. Mai se mato atu ngā lue fatasi. O le ngangala na. E longo fia tangata ele o sana pepe. Ia tasia, ia. Ma taofi mwhasioti tu lou lawal whafonga le tunu. Al tangata ia e ona le mea. O kau. O le alto i ngā awala e tu uai le poloketi ia o la fai. Fai le na. Ai ala ngona le loto maulalo o ifo e langolako. Ba lo whaftai. Ia, ona le. Le lava ua tele ia le. Tamau ainga o ta whasol le ia fiafi. La ua fionga i le tei fono. O le au te tau whalongolongo atua a matalava o na tau alua e lunga le matau pule na au mai fina ngā lo le mistau tupe. Pe voi la fimoli le na e tau. Au te lau tau nua tu lau tau kāpeneta. Wa le nau whalongo le matanga le tau sanga na whailo e le fonftalai. Pe sao lea. Tupe fo ia le tunu le na whawete lo poloketi lea o tantia o le aunga. Ia, o tau na to ia amil ta malo whalongo. Ia, se teimi tau nu mai le fionga minstau tupe a ia tonu al mtau. Ai au te wha manino atu tapuala ma vatu le wha maoninga. Ua pasi ar kapeneta. Fontanga le na umanek. Basolulu le na umanek. Ma ua iai fo ia whala poptonga ma mtanga aluenga le malo. Le amataila le tūlanga le o susu enga whapitua lea. Ia e manaia le fio mai le fio mai minstau tupe. Ia wape o ia lea e sauwhai tonu al matawhai oi nei. Mari. Sa siringia el kapeneta, fe tonu al meanga ia i wha moe moe o men nei.
le mai tau ma le tilo le fionga le minister tupe e le tau ona tātou toi foi i taimi pongi sā i o le sona whaalu tupe o le tunu Mane. I lona mana whanafa ma lana vaai e whai ma vainga le mele nei, e le to tupu le mele o le tātou wofa solo atoa. E whai poloketi, e so ona whai. Ma whai tūlanga le mautonu ma le taunu se taunu unga le lei. Ina ia tiro le lei le whai ngā maro le taimiri nei, ia fianga o lea ia fia i le tunu. Ma lia. O wane ele upu fo lea se o te arana taimiri e le toe taun tātou toe tiro. Ia sila tapuala. O le afianga o le atunu mai le taimu o sola. Le tātou te polonga le taimini nei. Moila. Mai le te taulan tātou toe whao. Wawa mene, i le taimini nei. A wā ato e se fo le tātou whao tautanga i le mele i le taimini nei. Al whao popoina na o le avenga e ambo e la tau e fo i mai le numana. Ia, mai au te whaftai pēr i le fionga i le tamai taimini statupe o no lana sirsila. Lana foi vai o lana lea mata fa yo wave ye palimia man ka beneta that is your restrictions te sila le ye o de puipuinga male fatula mai o le fa soina fa tatawina lufina e mal sa ilio tupe fo mo le tunu ai mana yale fio me le fiong al ministero mana ya te vai mala tilo ya e pela eu ta o tu al menna I le tele o tupe na manu e whasau. Ia. Ai wa le whasau, ono le tele o mea le sao. No whai de whango me. Ai la mai peilunga. Manei. E leia le mai e mai o io. Ma lo fo e te tau an sir fia le tu, ta pola o ai le iota lea ma le afu lea na pau. Manei. O le tunu. They have the right to know. Po fe uavi. Io e. Po fe save iei. Po fe fol melanaru iei. Ina imani. Ai foi lo walmoi. Wa tau wa mala u foi sa no ngasi toina foi feu. Wa lata lava inao la mo seis. La u feu ngal telefon. Ya onol tatai. Au telo ole wa ava ya tori wa ka kali baile ku ngoli pokala mer singa fuari. Wa lo toma mafo. La se fina ngalo la u feu asisi la komiti. Ya Wa sirfieta poala le asonga fua nei o le malele ai le taitai o le malo. La fola lo tato por kalame. Anaya. O si singafo. Wo manatu. E lava mele on sai e lau. Sei sao noa. Sei sao noa le fionga i le taitai fono. Ima te mai tai palimia. E o le lau sao noa malta fionga te mai tai palimia. O le malele palimia e fola ntau. E ona tu mai lo le ya cha umar komiti e ma to te fa pula al polka le tunu awidit mai o te fa tu ta pena e mo e ngol tato lau nei awidiling tato tau e fa so poria fo isi televisa fa sala ya pe mana ya e fa isi fainga ta o ofisi tu ali si foi mea onopol bo mo ile tv le kalesia wale ola foi ngaro ya pere lei foi nai o mai o lona ko komiti Faamisionare la foi ngaro e pa ia fa sala aftai ya se te onur termina ya ona sila lo Samoa au te tautino atu te pola nei por kalame se por kalame wa leva na fau Mali. Io, mai le tupu mo. No, me le tupu mo. Ele tato first break kalme ele I vai mo isa mo se tu langa se por kalame ma fati nongo se fa manatuina o se tato waso fabito. Mali la. Ma tele mano no ele wala wifi for mele. O tato si singafo. Ele tasi. Ele lua ele toru aso. E toru se lau ono su ono aso. O le tau sanga atoa le la tato oe. O le no winga. Ea e tofu o le masina ma meses. Mane. Ala e sila ita pole. E pakatu foi mai sa vai. Mane. O ai foi mena e fufu. E se I malele le fionga te mai te pale. E anta la wiri. Iri lea malta to komiti. Malo faftain. Ya.
pa vai aton le la o le wa sisi le fo le wingal fam talanga o lunga la to fo me mata o le wa ta pena le sa o le to falo mia ia mo le fa mo le vang fa fai wa le no vai to fa i tu le si su ele o kau mau lo fionga po le me sala ko foi game plan le o kau kopi mer ko game plan le fai ya wa e sirfieta pala o le wangina ya Samoa le fa mo o le itu malonga ngai fa mo nganu mele lua ma wangina fo ya Samoa ila to si o la to au e a fia le fa mo o le fainga filinga Samoa e lua i tai le la e fo itu le vai le Europe Peak ya e lua sui tu totasi ya e tasi le sui filfilia ale fatu tu ele tu Samoa tasi o sui la ia tu totasi ya eleni sui fo ina ta weseina madi o sui lava no o mai ya te umal komiti ma mato fale ma mai la lato lango ato madi mol fa mo ya petai ono fenga fa vai ma me umal party ya no fa lia mani noi ole tulanga wai ya ile to fala inga le fionga volte tai ma le vai ma fa fai ono le musu lava le tulanga nei ole fai ina ole sui le vai ma fa fai ono totel ono leo ata apel fai numela madi la ya na vele pela vale ole fa to fala inga ya me fa malulunga ma to te ro lei ole o mai ole langolango le na mo la ya mai lo fo level tu lango le monio le langolango le ui mai la vai luma tu lango pena ya ma to falia manino ai me se fo i au nei o te fono ya mo falia manino ai o to fin ngalo mari ya ono tu langa o le fa mo o afa tasi ai ile to famil fa to tanga ile to fa ya lomia to lo mo fanua sa funi tuunga ono se tasi o sui fa vai sa ta pena ina fa tasi fa mo ele ya o le nganga le nana ma fuai o fili ya ma fa maruru fo i nisi fo i o tamali i ole o lo tuto tasi le to fa ya foi sala lilo tu Yohane lo le sio ya o le suide na o lo alu fa tuto tasi mai le fangoli ya mai se le falsa pule vai ali fo i fatu vat o sui umanei ta pola o sui na langolango ina umal vang fa fai palo tele na umanei madi ya pete lava sa ma to fale fo i matu o no ya mo te talo i el mele ile fata waina lava ta pola o lo langona o le taua o le misia o le sui o le tu malo ile fainga malo nei fa wa mo fufu ngai o mo fata tiel taimo baile mo awa le taimi la baile ya ile sui o le itu malo i o le taimi fo na te le ile to alia fufu ngai fata tia mo la tele fufu ngai o mo fata tia ona ile tele tununga e tu la ilo le tangata ile tu ngai le malo ele o langolango ina le fainga malo mai le langolango ina tina e fai le malo oina o lo tel tununga wa vese lo tu langa le famo mu al tato malo mandela mo le de tu malo le ono le lava e si le mai ma va vai le termine nei le taulu manga o ta vidingo o porkiki le ya na tu la mai lava e fai tau fale mandela ia ma tu la mai e fai fa tau matatau ma tu lai mai te me ia watu ya to te sila ia ia la wolunga lo fa mo le falenga ngai fa mo tasi lu ato o le ainga ia wa le fa pe mala ese ya o le tupua i finao ela la ta ia le ri o le tu to si tupo le tum to finao mo la o ma malu la o le falenga ngai fa mo tasi lu ato e fu mai finao se ia ia va lepo masina fiafi lo mato nu le aingo ma va nga yao le tu malo atore na olai yo le o tena na waita pola ya tia o le sui mai le nganga fo mo o tena no pe ina ia tu la mai le sui o fainga malo e so o le fau mo le fau to faia ba ele wa fo ia mo tino ai me umana ia tina ele tu malo
Ai pe ono fai atu i le tele ma le anono ai o mei o whatatia. O lau lea te talo i le tu malo. O le sui ina ia manu malo. Mo le whatuina o le whainga malo. Ioe, ua le anganga le nā sa manatu ai. Whasisila lo. Ia le sa sau no e le fionga le tamaitai pāle mia na le la. Sa whesiringi e foia u tūlanga o le whesiringi e mailai tūlanga i sui tuto tasia. Na ufa malamala maina matou te le vao ia pe matou te tula i whatau matatao i le whai unga le nuu ma le fioanga tūlanga le nā e le sopo i le puleao le pulpo ma le sopo le tai le ia pia whatula i rofi di ngai tu malo ai nao no ufa manatu lava alu ai whaini pefea ai mamuru le sui ma le whainga malo ia leu whai atu ai talo i le tua o lo iai pea le toa tai ma le anganga loto tele ia ele mawhai o na tula i seisi tulanga ai manatu ia la fotu ia i le whainga whiriwhiringa le tu malo ele awa ia fo ia lau puata ma whainga tu lo mutu ma le afi ina nei mai tau ese tu tuila ma ape le aso na tātou visira whai ai tātou nuu malitu malo, fatu valu e mai si fwere whangoli, ia, i autou whina ngalo marili. O me umalava e mamae ui luma sa uwha malamala maina fo le nganga, ma le whaalo alo, e awa tele ma tausi le vano nofo. Ai ono le taalonga le nei ma le fatu langana o whainu mela. E lese me whengu fie. Moila. E tasi nonofoa, e tasi le sui. Ia ai mai maue pana fa pe le aise sui a nga ile si tu le mot. Ia se manu tu watu wale. Ia. Ave o mai la to e ave masui o le. O ia la to fi. Io e pe le nganga na sa e ba tu no manu ia le tu manu. Io ale la ua fa sala ese nei le si tu le mato nu isa ma ia. Talo sia ia se tai au malama. Wa o te le lopo fefo tua i mai ele ngana lea ma le mea lea e asala ese iso la tu fina ngalo uio lea ya ele po pese no ma di la foto foi e fenta lea i tu o le vai ya fa sa maunga me se foi pai la insa pesta ya ma le pai o le no fo sa tato ta pena fifia ta pena le tato fenga palot sa fa meita yo tato walo pe luma al fai unga tu mai le tua ia al fai unga na mai mutato malo ai pe fa malo si na te pola ma le fa malo si au na le fa fonga mai le tu malo tato nu uma ya mata mai paia ia se pa ia fatu va o le nganga na ma fa mai moi au fo ine ia vea le fai nga filinga ia ma me tu la ia i mate ele lunga le tato va no nofo nga whiwhiringa ia Samoa o palota e tai rima tausanga ia mamaia ia leo se singo a inga me matapu ala ia whawawau o mele na e whainga tātele ia te aulanga o le totolu uma ia e a fiai ia sui tutu atasi ma le sui a wai ma le sui whawai o le fast ia o tino toto ma anu o aula le tangata le o mia e vale ia moilang ia e o manatu tato talo i le tua e lo fangia ina ia fatau nu famo mo i se tulanga tato te mo ai se tala le lei mo le tu malo e me se manu se manu o Samoa malo vaftai ia no tata mi fatulanga ina la ufionga le tei fono masalo le a tawalunga le tapo kalama le sauno anga le sui fatu ale vang fa ufai o le fefinge foi le karot kai ko au kai ko fiku ma le foi ni la e ave se sauno anga la ufionga le tei fono ia ole fionga foi le minister cabinet ia ole lam fai o tapo kalama le fefinge fa lo ia faftai e vel nei tu la mo le toile nga faftai tele Samoa i lau fafonga mai foi ma lau tapo inga i le fai wai o ngā luenga le nei foi vai aso tiu te mawhai wa sa tātou whenga iai ia vi ia le tua o tātou taunu mai le fai unga le nei vai aso i le tele ma le anonoa i o mea uma sa tātou whenga iai tangata lava ia i tono loto i fale ainga fale nuu fale i tu malo fale malo mai se foi le kalesia ia vi ia le tua
whaftai pea I le tua malona alofa malona angalelei o tapu ao ina lo tu soifua manuia I mea uma lo tatou whenga iai e foli nei avanoa e momole atua I le whaftai tele le tapu inga lau whainga luenga tutofi le atua so se whatawhai taulanga o lo tapu ia lo tatou ala whaiva ia o lo whapena o na tatou tala mea whaasolo ai mai le aso ma le taimi o tatou tiute ma tatou ngā luenga whatino mori le ngang whaftai la auto talo ma la auto whamanuia tapu inga foi se tatou atunu o lalam papa ao I Samoa I le lalo langi atoa mori le ngang whaftai a pena foi o na matou whamaise atu langa foi malanga albeliu mo le oti ma le walau paia le atua I so se tasi o le tatou atunu Samoa nei matunu ma mau a maise le tua to atu le valoa ia nganga e no fuanga tu mau ma le oli o sanga e whaavavau ta pena e le li so la to marua papa a wale tua o nona fina ngalo ia e vea foni a vano taua e mole tua I le nganga whaaftai tele ia malo Samoa lo lalam papa o ia tunu mamau ia whaaftai lo to walofa tu lai ia malo to wanga le lei mai pea o lo manui aisio tatu tunu mori le nganga whamalosi la ufionga mulianga tele ia malo ma whanau o le tatou atunu o le ataua wameina whamoe moe o le tatou au e le sili le tai e lo le tapua o loto ma whatu o le tatou atunu ia o le tapua ia wase ayu Samoa whamalo le whatamasoali whamalo le taalo whamalo le lotonu whamalo foi le loto tele walta wino le tau e le whaingofi loutou awai nā tunu ai mai se le tau aveina o le ingoa tau le leia ia ma le ingoa matangofia o se o tatou atunu o wale tatou pale atu I upu whai o māloi le rololangi atoa ia matulanga umo lo whenga iai o siau whamalosi ia o atu loe mai ipu e rua nai toi o le tamisaka e sami ele tatou hona se putau saka watu whamalosi matou talo atu mai se si o tau o le vea ia ma le whamalosi le nā e whailu leo ai mafonga tau momodi o le fionga le tamaitai parimia sui parimia minister o kabinete le fonftalai ia mai se le parimene ia le ao le malo ma le sui le fono le sui tofia ma Samoa atoa matou te whamanuia atua I talonga umo lo tutoe I vai o lo tutoe a warta misang mori le nganga whaftai tele ne fiafi tatou tirivi whasalalau whakasa TV le laulau a fono e mai se le tapo inga fo nisi le mamalu o le tatou e kalesia ona o le whaalaulau ina pea le nei por kalame ala le whaavano ina pea o le ta Soalepule ta pola ia mawalau malosi le nganga whaalolo I whai mavi inga o le tua le tanga luenga o lo whai a whai o tala leo mali vi ia le li a fai fo yo yaini tala ele leo mali ia folo per fola aulonsa wai ele fai mai lumanisi ai te teltonu a fai o yai se au nga o le tanga luenga ia fai so ta sao wale manuio se tau to tunu ia o te o folo fatu le tapo inga se tu malo ia inga sa tupua ma inga sa mali toa ma maru fal tolu ane le pai o la inga o mavaenga sana SS male to fartua ya ta pena tatou taupu o lea ua tapena atu le tatou poloketi waru na amataina talo fo ina Emanuia le whaingaruenga tofi le tua so ngai whawhenga taulangi mautou faltua ia mana pela auto upu ma lautou te talo ia manu teleina le lolo ma le lasi o Samoa mo mai whaasalaunga nei fiafi au manatu tatou maua te whai ungo o le vai aso fia ma le manuia whasoifua ma Emanuia le po malo le seu malo fo le tanoa I lau fionga I le teitei fono ia le tunu ue o le na ua whae vai malai le saunanga ma ua tā fo le fosino le fionga le teitei fono ua lava lau tā po inga I le nei fiafi mo le langang whaaftai ma le wha malo I lau fionga le teitei fono no le whaavano ina lava lau teimi ia ua le nei polkala me wha wau whaaftai atu Samoa I lau mai mo mai whaaftai atu le tautua le ako chemicals ia mai se foi o le motonga mo le langolango ina o le nei polkalame whamarot foi ni so ainga paanga mai masani
o le mai mo mai le nei a fiafi tu le tamale vai so fo mo le lo tu so i fum so mantuola ya me so i fo le fionga le te fono manu te le ina lau fa so songa samo fa so i fo ia manuel po ba lo Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lawala Ole aso foi male makai ngā kila. E mua o ngā au whākulou i lea kua ua mafu aile so. O lea kua mai le vavau e o lava i le whavavau. O ke whākulou foi i le whika whaafonga mai a Samoa i a kungu e mamau ma Samoa ngei. Le paia mawalunga a wa a inga ma lako kama. O kama ma o lako a inga. Le usonga ku mua mapule i ku au ma la kaua. A inga i le kai ma le va au fonki. Whapai foi ma whakulou i ngai o kako uso i se sae. A wā kukuila ma mangua. E le whai ki kia foi ia le ku vai o le kala le lei. I au ngā ko kofi le akua o loo whaafale le malu i Samoa ngei ma kungu e mamau. Sili la ufa kalofa i seo i ku malo pele o nganga i fomaunga ngu melalua. I seo kako ngu masio kako ainga i paia. Awale a fio ainga sa pesca. Alala ka ile masa ukele. Malau fkalainga mawai. Paia mawalunga. Isio kako ainga. Masio kako ngu i Samoa. E a fio ai ainga sa pesca. Alala ka ai lau fkalainga soalo male kama kangi whaapea lau fkalainga lau pue ma upu ya ke oe Samoa whakalofa foi isio kako ainga masio kako ngu ili whangoli e a fio ai sa oe wha ma ainga sa peska male whale uporu. E le whai kia foi le whakalofa isio kako ainga masio kako ngui mkawai. E a fio ai ko whaoli alala ka i lau whakalainga ku mkawai. Kai ngange pa ia au alenga i kuala ese. Ainga sa afa ese ma le whale uporu. Whakalofa foi isio kako ngui masio kako ainga i wharekangaloa. Susule li o ngu alala kai ko fio kula fale ma le lako o lua. Ma upu ya ke oe sa funge o le malu o wharekangaloa. Ma lau ko whare ku ua ku nganga. E le whai kia foi le whakalofa i sio kako ainga masio kako ngu i whakuwalu. Pa ia e a fio kapa au ma le ngofo i ku ainga loko falfa o saus. Whakalofa ku foi mau whalofa aku. E au nga kofi le akua. O lo whaapunga paulia ma whaafale le malu i sio kako i ku malo. Au wale kau waswinga o le puvai o le ola. Au wale ngā luenga le akua. Ma lo le soifu manguia. Ma lo le langi e mama.
Au ke mangaku o se lao le ngei. O ke kakalo aku wai. Male anganga o le loko maulalo. Aua o kouolo o Soalepule. A au e kaukua. Le whainga whiriwhiringa le pāloka la ikiki ar kako i kumalo le ako e alo kua ngei. Onga wawala au le akua i le kamao le i kumalo. Le fionga ia vaele pa ia aua ionga se kuingi. O ke kakalo kuai ma le anganga o loko maulalo. Ko mai alau pule. Ua au fia kaukua au wasi o kako i kumalo pele. Ai o ke le mawhai au se mea au wā o kouolo o Soalepule. O le kakalo ma le anganga o loko maulalo au aunga kofia le akua ma se o kako i kumalo. Ua au fia kaukua au wā le wharekele o Samoa. E ofo aku lo kangaka a koa o vai fo i malimange e kaukua ai se o kai kumalo. Pe au kou kusi au i lo kangaka whakauwa. E iai foi o mako fale kongu mo mako lape. E le a koa foi le kaukai i se whakama soali inga. O lea mako ke valvalusia ia o le la au. Mo mako whakangisia la o koupule. E whaamangalo mai lo kou wakari. A whai e se lape o le kaukua i le kumalo marengu. A inga male kalesia. Alo whangia le akua la foingu e le ainga. Ai kako walo fia i le kako whainga whiriwhiringa. Ua umalawang kapenga i le akua le kofi o kai kumalo. A kou kusi au i lo whakauwaa. Ma kou mai le pule le atua. O le au kaukua ma le whaamaongi a wā le wharekele o Samoa. Anga le leile akua i le ka whainga whiriwhiringa o le alo kua ngei. Whamanguia le akua i le aulangolango o le whakua i le akua Samoa o kasi. E le ngaka o Samoa ngei au akungu e mamau. Soifua mai e manguia. Sila fia e mawala motonga a Australian furniture mea fale mo man tupua. Ioi, mātou te fausia ina, mga hausia pule la iso si tuanga design. No fua mo whawhia ngai ngam falisa.